pasasalamat ang naeksperyensyahan kan mga taga-Albay kasubanggi sa himig Paskong puno ng pasasalamat concert ninda Bugoy Drilon asin Kil Pangilinan sa Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City. Ang nasabing concert ang inihatod kan Team APG, Mayor Pido Garbin, ako Bicol Party List asin Congressman Joey Salceda. Ginatos na tagahanga ang presente sa venue, ngani mahiling ang performance kan duwang pamosong singer. Pinahanga ni Drilon asin Pangilinan ang mga paradalan sa indang magagayo na boses asin enerhiya. Un sa mga nakaka-inlove na kanta. Hanggang sa mga upbeat na musika, talagang mapapawaw ka. Sobrang solid talaga si Bugoy at Michael. Enjoy talaga buong Legazpenyo. Kaya maraming salamat po sa kay Mayor Garbin. Kaya po, actually, kanina na-meet ko sila dun sa ano. Then nagpapasalamat din po kay Mayor Garbin na nagpa-concert sila dito sa Central po. Maraming salamat po kay Mayor and happy birthday po sa asawa niya. Napakasaya po namin. Ugma man si Drilon na makapag-perform sa atubangan kan sa iyang mga kapwa Bicolano. Salamat sa opportunity na tinako sa kuya na makakanta ko sa atubangan nila. Sana dahil sila na magpundo sa pagsuporta. Dako na po niya hinanda ang mga bagong kanta para sa nila. Alam mo naman kita ang orgulyo kang Bicolano, so kay puntang itaas ang bandera. Apwera sa musika, panumanin pasasalamat ang kabanggihon. Nagpahayagan sa iyang pasasalamat si Mayor Garbin sa suporta kan mga taga Legazpi City. Ipinahayag naman sa iyang promisa na padagos na maserbesa sa iyang mga kababayan. Siguro, you know, the music bring us all together. It's a very universal thing na kung saan nagkatipon-tipon ngayon at doon pinahayag natin yung samahan at yung espiritu ng Pasko. Anhimig Paskong puno ng pasasalamat, bako sa nasarong konsyerto, kundi sarong selebrasyonin musika, pagkakasararo asin pasasalamat, sarong matrayong kong aktibidad na nagpapagirumdum sa gabos, kan importansya kan pagkiraso sa pagminorotan, ngunya na kapaskuhan, para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.